بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай Умдатул Ахкам чохь хьадис дуьйцу тахана, хьаж долуш лийчарх лаьцна дуьйцур ду вай. Хьо хьаж деш волуш, ихьрамехь волуш лийчарх лаьцна. А точнее, корта биларх лаьцна. ТӀаккха 235 хьадис дуьйра, Абдулла ибн Хьунайна дийцина хьадис дуьйра. Ибн Ӏаббаса Мисвар ибн Махрамайя шиъ къовсавеллера боху. Абваэхь волуш къовсамбеллера боху цу шинна юкъахь. Ибн Ӏаббаса элира боху, галдаьлла хӀума дац, ихьрамехь валахь а шен корта била мегаш бу элира боху цо. Мисвара элира боху, мегаш бац, корта била мегаш дац цунна, цо корта билчу хенахь цунна тӀера мас вахьа бужахь, иза гӀудан юкъе гӀур ву иза элира боху цо. ТӀаккха и Абдулла ибн Хьунайн ву яра хьадис дуьйцучуьнга, цо ша Ибн Ӏаббас, цо ша вахийтира боху, Абу Айюб ал-Ансари волчу вахийтира ша боху хатта. Абу Айюб ал-Ансари баккхийчарах сподвижник ву-кх иза. И тӀаккха ша дӀавахана, дӀавахча, иза луьйчуш волуш карира шена боху. Ткъа шина бӀогӀана юкъе кӀади дӀа а тесна, луьйчуш волуш карира шена боху. وهو يستتر بثوب فسلمت عليه فقال: من هذا؟ Ша салам кховдийра боху цуьнга, цо мила ву аьлла хаьттира боху. Ша Абдулла ибн Хьунайн ву элира боху. Ибн Ӏаббас вайтинера ша хьоьга, и Делан Элча, алейхиссалату вассалам, ша ихьрамехь волуш корта муха билар гойтахь шена. Или корта билари цо вообще ша ихьрамехь волуш. ТӀаккха Абу Айюб ал-Ансариса и ша тӀехьа дӀалечкъаш хилла волу, и кӀадижи мохь таӀийра боху шен корта хьагучуболчу агӀор. ТӀаккха цо корта хьагуча а баьккхина, цул тӀаьхьа шена хи дуттуш, лийчуш шена хи дуттуш волуш волу шен накъостиге, шен доттагӀчуьнга, шен лайне элира боху, Ӏа тӀедотта шена хи аьлла. ТӀаккха فصب على رأسه ثم حرك رأسه بيده. И цул тӀаьхьа цо шена хи Ӏа тӀедоттийтира боху, корта и шен шинна куьйгаца корта хьалхара дӀаволла а велла, тӀе а агӀор дӀа а хьаькхна ши куьг юха хьалха агӀор хьахьаькхира боху цо. فأقبل بهما وأدبر. Шен корта полностью куьг хьалхара дӀаволла а велла, тӀехьа уккал тӀе дӀа а дахийтина, юха хьаькхира боху цо ши куьг. ТӀаккха и цо элира боху, иза дан а дина, Абу Айюб ал-Ансарис элира боху, иштта деш гина шена Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, луьйчуш волуш, корта иштта буьлуш гина шена элира боху, ихьрамехь волуш. ТӀаккха Абдулла ибн Хьунайн юхавеанчул тӀаьхьа Мисвара элира боху Ибн Ӏаббасига, цкъа а хьоьца кхин къовсалур вац ша аьлла. То есть Ибн Ӏаббаса бакъ хилла кху тӀехьа, цу шинна юкъахь баьлла болу къовсам юкъахь. Ерш, я хьаж дан белхаш хиллехь яра, Аллаху аӀлам, маца хилла ца хаьа суна, кхуза билгал ца до кху хьадис юкъахь иза маца хилла, мичахь, именно Абваэхь хилла ерш. ТӀаккха и ихьрамехь хилар билгал до иза, хӀунда аьлча Абу Айюб ал-Ансари шена тӀехь долуш ихьрам Ӏадеккхина луьйчуш хилла аьлла цхьа риваяташкахь. ТӀаккха ша хьаж дан белхаш хилла мега уьш. ТӀаккха и цу хенахь баьлла хила мега цу шинна юкъахь и къовсам. ТӀаккха хьадисехь вайна, вай эца йиш йолуш болу пайданаш, вай хьовсича, уггар коьрта болуш болу пайда иза ихьрамехь волуш сага, хьаж дан воьдуш ихьрамехь волуш, цо шен корта била мегаш хилар. ХӀунда аьлча вайна ма хаара, цо шен дегӀа тӀе мас баккха йиш яц, я мӀара яккха йиш яц. ТӀаккха цо и умышленно дича, иза гӀудан юкъе гӀур ву иза. Цо маж тӀера узайла цо мас, я корта тӀера узайла цо мас, цо умышленно мас хьаяккхахь, иза, цунна, иза нарушение юкъе воьду, иза гӀудан юкъе воьду иза. ТӀаккха и лийча мегаш хилар билгал до, оцу хьадисо корта била мегаш хилар билгал до, иза миллагӀа бахьана деш делахь а, цӀано я, я шена тӀера хи даккха хуьлийла иза, миллагӀчу тайпа лийча йиш йолуш хилар ихьрамехь волуш. ТӀаккха коьртах куьг хьокхуш корта била мегаш хилар гойту кху, хӀунда аьлча Абу Айюбца коьрта тӀе куьгаш хьокхуш биллина шен корта. ТӀаккха кху хьадисо гойту дин тӀехь къовсам бала йиш хилар, тӀаккха и далил лаха йиш хилар, тӀаккха шайна ца хууш иза делахь, шайна хуучуьнга тӀе а вахана, и цу хӀуманна йист яккха езаш хилар гойту кху хьадисо, Мисвара сподвижник ву, Ибн Ӏаббас сподвижник ву, ши Ӏелим нах бу, и тем не менее Абу Айюбина тӀе а бахана, и вопрос йист билгалдаьккхина цара. ТӀаккха кху хьадисо гойту тоже, что цхьана сагигара хабар хьаэца мегаш хилар вай динехь. Цара ваха а вахийтина Абу Айюб ал-Ансаричуьнгара и хабар хьаэцна, цхьа саг бен воцучохь, цхьаболчара къобал ца до цхьана сагера хьадеана долу хабар. ХӀокху хьадисо гойту иза къобалдеш хилар. ТӀаккха хӀокху хьадисо кхин а вайна гойту луьйчу хенахь нахах шен дегӀ дӀахьулдан дезаш хилар. Абу Айюб ал-Ансарис ма-дарри. То есть шина бӀогӀамна юкъе кӀади тесна, къайлаваьлла хилла иза, шена даже оцу хи дуттучу гӀо деш волу сагах а. ТӀаккха хи дуттуш волу саг оцу кӀадил сехьа хилла иза, дехьа хилла иза, оцу кӀадин тӀехула куьг дӀа а кховдош, вахьа дуттуш хилла цо цунна хи. ТӀаккха, амма иза вайн ма-хаъара важиб ду шен дегӀ нахана хьалхара, нехан бӀаьргах ша дӀахьулдан дезаш хилар. Даже иза нехан бӀаьрг, ша нахана иза гуш вацахь а, цхьа эрна арене дӀа а гӀоттийна, лийчар дика дац олу Ӏеламнаха. То есть, верзина ваьлла. ТӀаккха хьадисо кхин а гойту, луьйчу хенахь накъосталла деха мегаш хилар. Хьайн накъост хуьлийла хьан иза, я лай хуьлийла иза, я гӀоьнча хуьлийла иза, накъосталла деха мегаш хилар, хи хьадуттуш хуьлийла иза, цхьамма хьакховдош хуьлийла иза. Цу тӀехь иза царна юкъахь даьржина хилла иштта. Делан Элча иштта луьйчуш хилла, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Ибн Таймияс хьахдо, что ихьрам дӀадоьрхучу хенахь, ихьрам дӀадерхкале лийчар дика ду олий. Лийчар дика ду, дегӀ цӀано еш. ТӀаккха даже иза, масалан, зуда елахь, и зуда ламаз доьхна елахь, я бердин яьлла елахь, муьлхха а сага ихьрам дӀадоьрхучу хенахь цунна лийчар суннат ду олу цо. ТӀаккха и, масалан, лийчар суннат ду, и шен дӀаяккха езаш мара елахь дӀайоккхур ю цо, тӀема кӀелара чо балахь, и дегӀа тӀера чо балахь, и бехкан меттера чо балахь, дӀабоккхур бу цо, иза цул тӀаьхьа, ихьрам дӀадиркинчул тӀаьхьа, иза дӀаяккха йиш хир йоцун дера, цу хӀуманна кечам бор бу цо. Амма иза бан беза аьлла хӀума дац. Цо иза дегӀа тӀехь цо цӀано ца яхь, масалан, тӀема кӀелара чо схьа ца баккхахь, я, масалан, я мара дӀа ца яккхахь, цунах цхьа а цигахь хӀума хуьлуш хӀума дац. Просто цунна иза ихьрам дӀадиркинчул тӀаьхьа хьаьж дина валла, иза дӀаяккха йиш йоцун дера, дӀайоккхуш ю иза. ТӀаккха и цушна юкъа баьлла хилла болу къовсама, иза лийча мега я ца мега аьлла бац цушна юкъа баьлла болу къовсам, Ӏеламнаха ма аллара. Цушна юкъа баьлла хилла болу къовсама корта билла мега аьлла бу. Лийча мега, цу тӀехь къовсам ца хилла цушна. Амма корта билла мега, хӀунда аьлча коьртехь меш ю тӀаккха. Коьрта меш хьокхучу хенахь, ахь куьг хьокхуш волчу маса вахьа божа мега, и тӀаккха хьан как бы специально вахьа божа сан хуьлу. Цундела цу тӀехь къовсам баьлла хилла Мисвари ибн Ӏаббаси, иза вайн цундела билгалдаьлла, ихьрамехь волуш лийча мегаш хилар, тӀаккха корта билла мегаш хилар, даже куьг хьокхуш корта маж хуьлийла иза, корта хуьлийла иза, билла мегаш хилар билгалдолу. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.